I e di dos tabata ta ariba algun spookambtenaar ku a wòrdu papiá, kaminda ku nada nobo no a bin dilanti tampoko den e kaso aki. A purba link mi yu hòmber den henter e kaso aki. Bos tur ta kòrda ku promé mi yu hòmber a wòrdu poní komo si fuera ke lo a bende tereno pa 300.000 florin i ku ami lo a kooperá ku nele. Ora no por a saka ningun prueba di esaki, e ora nan a bin ku un storia ku lo tabata tin un persona ku a kuminsá traha ku mi na 2018. Na novèmber di 2018, mi yu hòmber tabata studia biba i awe nos a trese tur e e pruebanan tambe pa hues na Merka, studiando na e momentunan ei, kaminda ku apenas na ougùstùs di e aña siguiente, ku kasi 11 luna despues, ku supuestamente spookambtenaar kiko awor nan ta purba link ku lo a traha pa mi yu òf pa supuestamente un kompania di mi ku tampoko nan no por a prueba niun kaminda i ku nos sí por a prueba todo lo kontrario awe. Ta e rason pakiko nos ta den korte awe i algun trabou ku a wòrdu duná na hendenan ku ta traha na Selimar, kaminda ku lo akusá ku mi lo tabata tin influensia, pone preshon ariba direktornan, direktornan ku nunka un wòrdu skuchá i den e getuigenverklaring ku e bendishon di hues kada un di e direktornan a wòrdu skuchá i a desmentí esaki totalmente tur den nan deklarashonnan. Dilanti hues komisario i otronan tambe den deklarashonnan ku nan a entregá por eskrito. Ke men tur e tres akusashonnan ku a wòrdu tresi dilanti, akusashonnan ku a bisa e komunidat aki for di un aña pasá kaba, a wòrdu barí kompletamente riba mesa i tur e prensa ku tabata presente awe, mi ta kontentu ku nan te awe den sala ku por hasi pregunta un biaha mas, por a tuma nota naturalmente ku nada nobo a bin dilanti di Ministerio Públiko, al kontrario un ripitishon di un kantidat di insinuashonnan, mentiranan ku a wòrdu trese dilanti, ku a wòrdu parí for di mesa. Ke men e mensahe na nos komunidat, mi por a mira i tuma nota ku mi kontrinkantenan, en todo kaso mirando e preshon ku tin pa djabièrnè awor i mirando kon PPA ta kresiendo i kon PPA ta e partido ku a duna un sorpresa djawo kaba pa djabièrnè awor, ta purbando di intimidá, mustrando ku Otmar no ta ministeriabel, ku Otmar no ta riba lista mas, un kantidat di kosnan ku ta wòrdu kreá, inventá. Awel Otmar ta aki, kaso a terminá, nos tur ta bai haya sa e veredikto di hues i manera mi a bisa mi ta kontento ku e vònis aki ta bin den e formashon di e próksimo gobièrnu pa dje forma ei tur hende por tin e trankilidat ku nan ta bai vota djabièrnè awor nan ta bai vota pa un persona ku a presentá un plan, un partido ku a traha un vishon pa e próksimo 25 añanan i djabièrnè awor e pueblo di Aruba por ta kombensí ku ora nan depositá un voto den nos partido, den mi persona, ku ta bai tin un sentensia pa ora e forma e gobièrnu aki pa dje forma ei no solamente nos wòrdu representá den parlamento ku e asientonan ku e pueblo aki ta bai duna nos, pero ku tambe nos lo forma parti di e próksimo gobièrnu tambe pa por ehekutá e vishon i e plan ku nos tin nos dilanti.